Sarı nehre doğru akan ırmağın içindedir. Sonra her şafak vakti doktor, her şafak vakti kalbim Yunanistan'da kurşuna diziliyor. Sonra bizim burada mahkumlar uykuya varıp revirden el ayak çekilince kalbim her gece Çamlıca'da bir harap konaktadır doktor. Sonra şu 10 yıldan bu yana benim fakir milletime ikram edebildiğim bir tek elmam var elimde doktor. Kırmızı bir elma, kalbim ne arterioskleroz, ne tütün, ne hapis. İşte bu yüzden doktorcuğum, bu yüzden bende bu angina pectoris.